Diyos marhay na hapon po sa idugabos mga tugang. Bilang pakikisumaro sa selebrasyon kan World Meeting of Families na ginigibungon yan sa Roma, ang Family Ministry kan Archdiocese kan Cáceres, asin kan satong parokya, nagkaigwan nin mga aktibidades na nagpapahalaga sa buhay kan mag-agom asin kan pamilya. Ngunya na hapon, mag-aako na kan sakramento nin matrimonyo ang 16 na mag-agom na nagsasaro na sa laog ning nagkapirang taon. Ang Diyos pagkamuot, nilalang niya ang tawo huli sa pagkamuot. Huli ka ini, inaapudan kita, nakamutan man ang satong mga tugang. Pagkamuot man ang nagdara sa mga mag-agom na ini, sa atubang kan Diyos, tanganing hagado ninda ang biyaya, nagikan sa iya, sa pagpahayag ninda giraray sa lambang saro, asin sa mahal na Diyos, siring man, sa gabos sa tuya, kan pagkamuot na ini. Tabangan ta sinda kan satong mga pamibi, tanganing sinda magdanay sa pagkamuot, na iyo ang kaipuhan ninda, sa pagbilog kan sa indang pamilya, asin sa pag-ataman kan mga aki na itatao sa inda. Mga tugang, maugmanyatong sa baton ang mga kakasalon. Si Charo Basalote Ala and Maricel Verdadero Calalo. Alberto Durante Asada Jr. and Rowena Endaya Arevalo. Archibald Espares Bonite, asin Neshil Sabas Shelo. Rico Briguel Bonyon, asin Arlene Chavez Fuliente. RJ Frias Bustamante, asin Yania Pelaez Tesorero. Marco Arevalo Bustarga, asin Mary Ann Tubo Fuliente. Rudy Pante Cambe, asin Maria Kathleen Trasena Muhar. Z. Alex Bunyon Senyar, asin Eden Fuliente Velasco. John Leonard De Leon Navarro, asin Eleja Buenaobra Riva. Romulo Retreta Orbon, asin Richilda Ojena Amelano. J. Marco Perdigones, asin Sherilyn Francisco Fuentes. Nazario Dichoso Riafor, asin Edeline Sarion Asor. Diosdado Delmo Sulip, asin Judith Bayos Beria. Christian David Brihino Tortoles, asin Beverly Jane Talon Dumagsang.
Eric Baron Verano, asin Sara May Carillo Bacares. Asin Sinda Michael Nino Pardiñas Villaflores, asin Mary Rose Bercasio Barbadillo. Makakaibahan po niya to sa selebrasyon na ini, ang satuyang namumutan na kura paroko, si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, kaibahan si Reverendo Padre Dionisio Gavino, ang satuyang parochial vicar. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa kuyang puso na umausimo, kagurang na Jesucristo, inuumawan simong kagayunan, inuumawan simong ngaran, inuumawan simong kagayunan, inuumawan simong ngaran.
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Smaray na hapon sa indugabos mga tugang. Maray na hapon po. Sa law ka ining misa, ipamibi niyato ang sa tuyang mga kakasalon. Mantang kita nagpapasalamat sa indang pagkuyog, na sinda kasalon sa law ka ining simbahan, sa aldaw na ini, iba na niyato sinda ka sa tuyang pamibi, nalugod sinda magdanay bilang maugmang mag-agom, mabinungang mag-agom, asin binibiyayaan ng Diyos na mag-agom. Mga tugang, ngunyan ako ang taas tong mga kasalan, tanganing magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Mga tugang, ang kandila na nagsisimbolo kan ilaw ni Kristo, susuluan ninda Mr. and Mrs. Salvacion asin Henry Bilano, kan Our Lady of Peña Francia Parish Family Ministry. Ang ilaw kaining kandila, maging ilaw lugod niyato, siring na si Kristo ang ilaw kan kinaban, maliwanagan lugod ang sa indong pagkaminuotan asin pag-ibahan bilang mag-agom. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles ni Santos, sin sa indo mga tugang, na ko ipamibi sa kakurangnan tan Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawad ang itong mga kasalan. Narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Dios sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan. Sa mga tawong marhayan buot, inuomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Dios, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking bugtong Jesucristo, kagurangnan na Dios, Kordero nin Dios, aki ka nama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kay raki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan. Ikasanaan orog kahalangkaw, Jesucristo, kay iba kan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Dios Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, ang matrimonyo ginibo mong banal na sakramento, tanda kan pagkamuot ni Kristo sa iyang simbahan. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa samuyang mga tugang, sinda nagtutubod asin nagsasarig sa imo. Ngunyan sa imong atubang,
Isinusub paninda sa indang pagkaminuotan. Ang sa indang mga buhay, maging lugodanay na saksi sa katunayan kan pagkaminuotan na sa indang sinumpaan na sa imong altar. Muli kay Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mo asin ng Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Ang Diyos na kagurangnan nagsabi, bakong angay na ang lalaki daing kaiba. Tatawan ko siya nin maninigong katabang. Hala sa daga, ginibo nin Diyos na kagurangnan, ang gabos na hayop sa lantad, asin ang gabos na gamgam sa langit. Ini ipinahiling sa lalaki, asin pinatauanin ngaran ang lambang saro. Ang gabos na hayop sa harong, gabos na gamgam sa langit, gabos na hayop sa lantad, nginaran ng lambang saro. Alagad, dai nakakuanin katabang na siring sa iya. Kaya ang lalaki pinaturog nin Diyos na kagurangnan. Kinoahan nin sarong gusok, asin ini pinatos nin laman. Ginibo nin Diyos na kagurangnan, na ininggusok na kinoa sa lalaki, maging babae, asin ipinahiling sa lalaki. Ang lalaki nagsabi, ini tulang nin sakong tulang, laman nin sakong laman. Babae ang ngaran sa iya, huli tagikan sa lalaki. Ini ang dahilan, kung ta daw ta binabayaan kan lalaki ang sa iyang ama asin ina, asin minasaro sa sayang agom na babae, asin sindang dua, nagiging sarong hawak. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kinaban pano nin karahayan nin kagurangnan. An kinaban, pano nin karahayan nin kagurangnan. Paladan ang nasyon na ang Diyos iyo ang kagurangnan. Ang banwaan na sa iyang pinili bilang pamana niya. Binabantayan nin kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay niyang pagkamuot. An kinaban, pano nin karahayan nin kagurangnan. Ang samong kalag naglalaom sa kagurangnan, siya ang samong kalasag asintabang. Nauugma kami huli sa iya, nananarig kami sa banal niyang ngaran. An kinaban, pano nin karahayan nin kagurangnan. Mapasamuya lugod ang danay mong pagkamuot kagurangnan, mantang ika ang samong linalaoman. An kinaban, pano nin karahayan nin kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, Anama namuot sako, kaya ako man namuot sa indo. Magdanay kamo sa pagkamot sako, kuno tubon ninduan sa kuyang mga tugon. Magdanay kamo sa pagkamot sako, siring na ako nagutob, kan tugunin sa kuyang ama, asin nagdadanay ako sa pagkamot sa iya. Ini sinasabi ko sa indo, tanganingan sa kuyang kaugmahan, magindalisay diyan sa indo, asin man magindalisay sa indong kaugmahan.
iyo inian sa kuyang tugon, magkaminuutan kamo, siring sa pagkamot ko sa Indo. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Maray na hapon liwat sa Indugabos, Marhay na hapon man po, Father. sa mga kakasalon, sa mga ninong asininang, naugma po kami na mahiling kamo na nagkuyog sa samuyang imbitasyon na magpakasal, na mag-ako kay ning sakramento nin matrimonyo. Magayon na isipon mga tugang na ang satuyang pagkuyog sa pag-imbitar niya mo na kamo mag-ako kay ning sakramento sarong gawi nin pagkuyog sa kabutan ning mahal na Dios. Kaya ini ang sarong bagay na gusto kong tungkusan niyato sa lipot na humiliyang ini. Saro ang tataramo na pagkuyog, but sabi yon pag-utob kan kabutan ning mahal na Dios. Kasi ang pag-agom, ang pagkainaguman kan lalaki asin babae, susog sa plano ning mahal na Dios. Sabi nga ni kan enot na babasahon sa plano ning kagurangnan, ang pagkani saro kan lalaki asin babae, iyan ang sa iyang kagustuhan. Taba kung angay na ang lalaki, daing kaiba. Kaya kung babalikan niya to ang istorya kan libro kan Genesis, kaya pinaturog ning Dios ang lalaki, asin naghibo ning saro pang kaibahan niya. Hali mismo sa iyang hirog, hali sa iyang gusok, ginibong kaibahan bilang babae. Hali duman, nasabutan niya to, nan pagkani saro kan babae asin lalaki, kabutaning mahal na Diyos sa paagi kang sakramento nin matrimonyo. Ang familia na mapuon, asin sa paagi kan familia magdadakol ang tawo, susog sa plano ning mahal na Diyos. Kaya magayon na isipon niya to, ngunya na aldaw, sa pagkainaguman niya mo, misi nga ni ang iba civilly married na, misi nga ni kita piranang taon na nagsasararo, alagad ngunya na aldaw, kinukuyog niya mo ang kabutanin mahal na Diyos. Tan pagkasal, ang pagkainaguman, pagkuyog sa kabutaning mahal na Diyos. Iyon man talaga ang buhay niya to. Aral daw, ano man ang ginigibo niya to, sa pamilya, sa harong, sa trabaho, dapat ginigibo niya to nin marahay. Ang gabos na bagay dapat susog sa kabutaning mahal na Diyos, pagkuyog sa kabutaning mahal na Diyos. Ang mag-agum, siring ka iyan. Paano kita nagkukuyog sa kabutaning mahal na Diyos? Inaaram ta kung ano ang marahay, asin maraot. Ginigibot ang marahay, ta iyan ang dapat kuyugon. Ang day pagibunin marahay, day pagkuyog. Kaya ngani, ang kasalan, bakong pagkuyog sa kabutaning mahal na Diyos. Alagad, parehas, ang pagkuyog o day pagkuyog, gawi kan sa tuyang diretsyo. Pagpili niya to, kan bagay na gusto niya to. Ngunya na aldaw, pinipili niya to, ang kabutaning mahal na Diyos. Na kita mag-ako kan biyaya, kan sakramento nin matrimonyo. Kaito pa man sa buhay nindo bilang mag-ago, miski da ipakamukasal, blessed naman kamo. Tang mahal na Diyos marahayon. Sabi niya baga, sarama sa iyang pagkamuot, ang init nakakaabot sa gabos, sa mga marhay, sa mga maraot. Ang uran nakakaabot sa mga marhay, sa mga maraot. Kaya miski da pa kita kasal, blessed naman kita. Arual daw na mamatian niya to, ang karahayan ng mahal na Diyos nakakaabot sa satuya. Sa anuman na sirkumstansya kan sa tuyang buhay, alagad ibaman pag kita ikinakasal. Mas dakol pang biyaya ang itinatao ning mahal na Diyos. Mas dakol pang blessing ang itinatao ning mahal na Diyos. Kung kaito na dahil kita kasal, dahil kita nakakakomunyon, magayong naisipon na sa tuyang pagsimba, makakaako na kita ning komunyon. Bako ta kinakastigo kita, kung dahil kita kasal, dahil kita pinapakomunyon, kundi ipinapasabot sa tuya na mahalagang marhay na akuon kang sarong babae asin lalaki ang sakramento nin matrimonyo sa indang pagkainibahan bilang mag-agom. Pinipili nindo ang kada saro ngunyan. Aro ka ng pag-agom
sarong desisyon, sarong pagpili. Pero aroal daw, ang perming challenge sa tuya, na pilion ang dapat, pilion ang marahay. Kaya ngani, sa sarong tao na buot magkuyo kan kabutan ning mahal na Dios, dapat perming naguhurop-hurop, namimibi. Tano? Kasi naigabos na aldaw kan buhay niya to, malinaw para sa tuya ang kabutan niya. Bako daw na minaabot sa buhay kan mag-agum, minsan dahil aram kung iniantama sa tuya mga ginigibo. Minsan dahil nga ni aram ang direksyon niya to. Pero nagpapadagos kita. Kasi minsan may mga pagkakataon sa buhay na dahil aram, ano daw talaga ang kabutan ng mahal na Diyos. Alagad kita, may kakayahan, tanganang aramon iyan. Kaya saro sa mga hulit ko sa Indo, laeng kang aral daw na pag-utob kung gusto niya itong atubod ang kabutan ng mahal na Diyos. Mga G, maghagad kang giya, maghagad kang inspirasyon. Ang kandila na sa tuyang sinindahan mo niyan, sa pagpuon kang misa, magpapagiron mo sa tuya, na kamo na kinasal sa laog kaining simbahan, padago sindong pag-arangon, ang giya kang mahal na Diyos, na ilaw nindo na sa inyong buhay, na sa inyong pagkanisaro bilang mag-agom. Girumdumon tabi, ang pag-utob kan kabutaning mahal na Diyos. Ikadua, ang tataramon na pagdusay. Duwasan ang tataramon, pagkuyog, asin pagdusay. Sa laog kaining sakramento kang sa tuya na ginigibo niya to ang misa. Ano ang misa? Pagdusay ni Kristo kan sa iyang buhay para sa iyang namumutan. Sa pagkasal, pirming pinapasabot sa tuya kang simbahan, garong iya iyan, ang pagkanisaro kan babae asin lalaki, garo man kan pagkanisaro ni Kristo na sa iyang simbahan. Si Kristo ang nobyo, ang simbahan ang nobya. Kasi ang nobya, kita. Asin ipinahiling ni Kristo ang pagkamuot niya sa nobya niya sa pagdusay kan sa iyang sadiri. An mag-agom siring man. Ang pagdusay kan kada saro, iyo an ultimamente na ekspresyon kan sa inyong pagkamuot. Bakong iyo po? Kaya ngani baga sa pag-agom, ang pagtaon nindo sa kada saro, na ang bunga buhay, bako daw na iyan tunay na pagdusay kan pagkamuot. Kaya ang kinasal, na nagibo kang regalo kan pagdurog, bakong maraot at tataramon ang pagdurog, kasi sa mga kinasal na, iyan ang saro na regalo ning mahal na Diyos, na dapat tindong gibuhon bilang ekspresyon kan sa indong pagdusay sa kada saro, kan sa indong sadiri, no? Hulitan na mumutan nindoan kada saro, kaya kaipuan nindong itawan kada saro, hulikan pagkamuot na iyan. Pero aram nindo sa pag-agom, kadakol pan mga gawi nin pagdusay, na kaipuan nindong gibuhon. Sa adyan sa pagkasal, sasabihon nyo nindo sa adyan, sa kaugmahan, sa kamunduan, sa kasakitan, o sa kayamanan, sa kadukaan, sa karahayan, sa kahilangan. Mga tataramon na iyan, kaipuan ning gawi nin pagdusay kan sa diri. Maugman na kaibahan, ang sa imong agom, kung permisa ng matiwasay. Bakong iyo po? Kung dakol, kung nagsusobra, o kaya kung permisa ng igwa. Pero kung nagsasakit na, iba na yan. Maugmang kaibahan ang sa imong agom, kung permisa ng maray ang salod. Pero kung nagihelang na, all the years of being together, ang saro nagihelang, kaipuhang ka anin dakula na pagdusay kan sa diri, tanganing ipahiling mo ang sa imong pagkamuot. Pero araw ka ng ginibo ning kagurangnan. Kitang mga tao kaya, nagigibo niya ito na mamutan ang sarong tao kung marhay sana. Kasi mapilian sa tuyang pagkamuot, moody ang sa tuyang pagkamuot. Kaya nga ni, sa atubang kan selebrasyon, pinapagirumdum kita, ang pagkanisaro na bilang mag-agom, pag-aro kan pagkanisaro ni Kristo sa iyang simbahan, pag-arog man kan sa iyang pagkamuot, matites ang pagkamuot kan kada saro. Kung difficile na ang panahon. Kung difficile lang kamutan ang sa imong tao na pinanugaan na makakaibahan. Pero diyan mahihiling ang tunay na gawi nin pagkamuot. Mga kakasalon, ang mahal na Diyos, pirming nyaon sa pagtabang sa satuya. Minsan kaya nahihiling niya ito, nagaruharayo siya, pero dai. Minsan feeling niya ito, harayo, hulita kita ang nagrarayo asin nakakalingaw sa iya. Sa pagkuyog nindong niyan, kan sa indong, kan kabutan niya, sin sa pagdusay nindo kan kada saro, sa sakramenton sa indong haakuon,
Dahil nindo paglingawan na ang Diyos kaibahan nindo. Ang promesa kang sakramento, bako na dahil na kamo magkakahilang. Bako na dahil na kamo magsasakit. Bako na dahil na kamo magtitios. Kundi, na sa ano man na okasyon kan buhay nindo, sa kaugmahan man, sa kasakitan, sa karahayan man, o sa kadukaan, sa kailangan man, o sa karahayan ning salud, ang Diyos kaibahan nindo. Kaya dinindo paglingawan, ang Diyos na iyo ang magtataon ng dakulang bendisyon sa indo. Kung kamo araw-aldaw, nagkukuyo kan kabutan ning mahal na Diyos, kung kamo araw-aldaw, nagdudusay kan sa indong sadiri, sa pag-utop kang kabutan na iyan, maaraman nindo, magbubunga kamo bilang mag-agom. Ning kadakol na mga bagay na marahay sa buhay nindo. Sa mga aki, na sa indong mga paginguha para sa familia, magkakaigwan ning marahay na bunga. Hulit kung anyaon ang mahal na Diyos na nagbibendisyon para sa tuya, pirming igwanin dakula na biyaya na tagama siya para sa satuya. Magkuyog, magdusay, asin kita magbubunga bilang mag-agom. Amen. Ang mga nobyo, asin nobya, matindog po gabos, asin inaapudan man ang mga principal sponsors sa kataid kan mga kakasalon, tanganing maging saksi sa pagpahayag kan sa indang pagkaminuotan na ipapahayag ninda sa atubang kan mahal na Diyos, asin kan sa iyang banwaan. Sa mga ninong tapos ninang magtaid po sa kakasalon. Okay, mga kakasalon, attentive po nga na sa kuya na maghiling. Bago kami malibot sa indo, igwa kamong sisimbagon. Mga kakasalon, uya kamo digdingon yan sa pagparigon kan sa endong pagkaminuotan sa atubang ning banal na simbahan. Hinahagad ko ang mga pamibi kan mga nagkakatiripon digdingon yan na iwaras lugod sa endo kan Dios ang sa iyang bendisyon. Iwaras lugod sa endo kan Dios ang sa iyang bendisyon. Tangani na makautob kamo kan sa endong mga katungdan bilang mag-agom. Asin sa endong mga tugang, hinahagad ko na tabangan nindo sinda kan sa endong mga pamibi, asin ako o nindo sinda bilang bagong mag-agom na kaayon sa atong banwaan na Kristiyano. Malibot na po kami.
Sina mga tao. Ninulita, kaluluwas pa lang sa ospital. Huwag magpangayo. Ay, hindi naman gayon. Pinamanayo. Mga tugang, bot ko pong ipresentar sa Indo ang mga bagong kinasal, bagong mag-agong sa itong kristyanong komunidad. Upakan po niya ito sa inyo. Matindog ang gabos para sa pamibinin banwaan. Mga tugang, ipamibi niya ito ang banal na simbahan, asin ini mga bagong kinasal, na nagpapagirundom siya sa tuya kan pagkanisaro ni Kristo sa iyang simbahan. Sa lamang pag-arang sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang banal na simbahan na nakakalakop sa bilog na kinaban, ang mga obispo asin kapadean, ang mga namamayo sa satong banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga dukha asin ang mga naghehelang, mga nagtitios asin mga nasa kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga nobyo asin nobya, tanganing magkaminuotan sinda sa kudpaman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Nailikay sinda sa karatan, pagianon ang mga kagabatan, pakusugon sa mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Nabuhayon ang biyaya kan sakramento nin pagkasal sa gabos na mag-aragom na uyadigdi, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos na makakaman as indaing kasagkoran, kay raki ining sa imo mga surugoon, warasan sa indaan grasya na magdanay sa imo. Pagkatapos kan sa indang pagkabuhay digdi sa daga, tawan sa indaan daing katapusan na kaugmahan sa langit, kaibahan sa indang mga aki asin ang gabos na namumuot sa inda. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita sa pagdolot. Ang Diyos na nanitaw mo, nagpakumbaba siling sa sarong dukha ng buhay sa tahong yamo sa pakisumaro sa mo. Yaon sa mga nagtitiro sa dagat. Tawan sa mo mga mataling Sa mga ninong asin ninang na inyuman po ang bail sponsors, pakilaag na po ang belo sa bagong kasal. Ang belo, minasimbolo nin kalinigan, kan sa indang pag-ibahan, bilang mag-agom, na iyo ang pangapodan kan Diyos sa mga mag-agom. Maluhod po ang mag-agom. Maluhod po ang mag-agom, yantras na ilalaag ang belo. Mapagiromdom, lugod, ang belong ini, nasinda para sa lambang saro sana, asindanay nindang pakaisipon, na ang pagkamuot na ipapahiling sa kalinigan, kan sa indang pag-iribahan. Pakilaag naman po ang cord sa bagong kasal. Ang cord minasimbolo kan pagkamuot kang Diyos, na minabugkos sa puso asin kalag kan mga bagong kasal. Mayo lugod ning anuman na magulang asin magputol sa pagkasararo na ini kan mag-agom. Ang mga ninong asin ninang, pakalaag po kang cord tapos ribbon, pwede na magbalik duman sa tukawan sa likod.
tanganing ang mga kinasal na sanaang nyaon sa inda mga tukawan. Padagos sa po kita kan misa, magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sa ko sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang sa mong dulot, huli ka ining bagong mga kinasal, namutan mo sinda, inaataman mo sinda. Kaya sinda pinagsaro mo sa sakramento nin matrimonyo. Bendisyonian gabos na aldawnin sa indang pagkabuhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ang tao namutan mo asin linalang mo, nganing makamtaniyaan sa imong Diyos na buhay. Nasasabutan mi ang pagkamuot, nin magagom, tanda nin sa imong Diyos na pagkamuot. Pagkamuot ang ginikanan nin tao, pagkamuot ang sa iyang buhay digdi sa daga, pagkamuot man ang sa iyang kaugmahan sa langit. Ang pagkaminuotan nin lalaki asin babae, pinapabanal sa sakramento nin matrimonyo, sinagiging panalmingan kan sa imong pagkamuot na daing katapusan. Huli ki Kristo, ang mga angeles sin santos nag-uumaw kan sa imong kamurawayan, kami minaayon sa inda, asin minaawit. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, palalan ang minaigis sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod puan gabos. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos sa kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, kabanalakan namon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kult sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin itinaw sa iya mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Tayo na sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kali, singirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Lambang pagkakaligay ning tinapay, asin pag-inom kahan kalis, ang pagkagadan mo kagura
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, sin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin gabos sa magadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaheraki kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos, ni San Jose, na siyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kadto pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kaheras kan buhay na din kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Martin. Amen. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to na kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Ama nyamo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Mga tugang, pamibi niya to ining mga kinasal, sinda napadigdi sa altar nin Diyos sa pagpuon kan sa indang buhay bilang mag-agom. Magdanay lugod sinda sa dalisay na pagkaminuotan. Banal na Ama, ang tawuli na lang mo nakabaing sa imo, ang lalaki asin babae sa imong pinapag-agom, tanganing mautob nindaan sa indang misyon, digdi sa ibabaw nindaga. Maugayo na Ama, tanganing ikapahayag mo sa imong pagkamuot. Ang pagkasaron in mag-agom, ginibong panalmingan, kan pakipagtipan mo sa imong banwaan. Na sakramento nin matrimonyo, ang pagkasaro ni lalaki asin babae, iwan tanda kan pagkasaro ni Kristo sa iyang simbahan. Kakurangan bendisyon ni ang samong mga tugang, nangunya na sinda mapon ka sa indang buhay bilang mag-agom. Warasan sa inda, ang balaog din sa imong pagkamuot. Tanganing sinda maging saro sa puso, asin saro sa kalag. Maging saksi na ikatunay na yaon sa inda. Tabangi sinda na makatugdasin bagong pamilya. Tawi sinda nin mga biyaya na mabubuhay asin magdadakula sa liwanag kan sa imong ebanghelyo. Bendisyon ni ang mga nobya na nyaon digdig, ibuha sindang maray na agom, asin maray na mga ina nin familia. Maimbod na namumot sa indang mga agom, inaataman asin inuhusay ang harong, mabuot, mabini, matiniyo asin banal. Bendisyon ni mga nobyo na nyaon digdingon yan, gibuha sindang maray na agom, asin maray na ama nin familia. Namumot asin nagmamahal sa indang mga agom, nagmamalasakit sa mga kaipuan nin familia. Mahigo sa sin mabuot, matiniyo sin makidiyos. Kakurangnan sindang duwa, danay lugod na magdulok sa imo, sindanay na mag-aako kan banal na komunyon, tanganing mapa sa inda andaing kasagkora na kaugmahan, duman sa kamurawayan, ininahagad mi, huligi Kristo, sa mong kakurangnan. Amen. Heso Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo.
Hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Kanda nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tandaan nin katuninongan. Kordero kan Dios, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Maluhod po. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, yan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. pwede nang halion ang belo asin ang cord kang mga nobyo asin nobya. Matindugpuan ga boss?
Mamibi kita. Kagurang na namutan mo kami, itinao mo sa mo ining Eukaristiya, tanganing kami magkasararo asin makisumaro sa imo. Pinagsaro mo ang sa mong mga tugang sa sakramento nin matrimonyo. Sin sa pag-ako kan sa imong hawak asin dugo, pagsaro aman sinda sa dalisay asin danay na pagkaminuotan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Isusunod na po ang pagbendisyon kan mga sertipiko. Mamibi kita. Ama, bendisyonan mo ining mga sertifiko na magpapagirumdom sa indang pagkamuot sa kada saro. Lugodanay sindang makisumaro kay Jesus asin magtalubo sa pagkamuot sa Dios asin sa indang kapwa. Ininahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ngunyan po sa tuyang tatauanan ning mga sertipiko asin kadikit na regalo ang mga bagong mag-agom. Matukaw na po ang mga tao. Tukaw lang po Matukaw na ang po mga ang tao. gabos. Inaapudan ta po ining mga nobyo asin nobya, Charo Basalote Ala and Maricel Verdadero, Mr. and Mrs. Charo Basalote and Maricel Basalote. Mr. and Mrs. Alberto Asin Rowena Azada. Mr. and Mrs. Romulo Asin Rechilda Orbon. Pwede na po siguro na darahon na sana po dyan, Father. Mr. and Mrs. Archibald Asin Nichelle Bonite. Mr. and Mrs. Michael Nino and Mary Rose Villaflores. Sala sunay tao. Sala sinay tao. Mr. and Mrs. Diosdado and Judith Sulit. Mr. and Mrs. J. and Sherilyn Perdigones.
Mr. and Mrs. RJ and Yania Bustamante. Mr. and Mrs. Christian David and Beverly Jane Tortoles. Mr. and Mrs. Rudy and Maria Kathleen Cambe. Mr. and Mrs. John Leonard and Eleja Navarro. Mr. and Mrs. Marco and Mary Ann Bustarga. Mr. and Mrs. Rico and Arlene Bonyon. Mr. and Mrs. Zay Alex and Eden Senyar. Mr. and Mrs. Nazario and Edeline Riapor. As in Mr. and Mrs. Eric and Sarah May Verano. Para po sa mga kinasal na taga Peña Francia, iniimbitaran po kamo ni Kapitan na magduman sa Barangay Hall. Salamat po. Antes ang huring bendisyon, buot ko pong pasalamatan ang gabos, inot sa mga kinasal niyato, mga nobyo asin nobya, mga mag-aragom na nag-ako kay ni sakramento nin matrimonyo. Ikaduwa ang Parish Pastoral Council, asin ang Family Ministry kan sa tuyang parokya, na huli sa inda, nagin magayon ang sa tuyang pagtiripon ngunyan. Ang mga inako po nindong dikit na regalo, hali po yan sa inda, hali sa parokya, asin hali sa mga miyembros kan Parish Pastoral Council. Pakan po niya to, sinda.
matindog po ang gabos. Pagkatapos kang huring bendisyon, mapirma pa kang sa indong kuyan, kan sa indong marriage contract. Pagkapirma, mapapicture kitang daralian lang. Tapos mahali na tulos kita ta, may misa pa po. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lagod kamo kan Dios na makakamhan, anama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Pwede na po na mag-kiss ang mga nobyo sa saindang mga nobya. Ayan, pigahalat yan. First kiss, pagkatapos kang kasal. Makis po tabi. Urupakan po tabi. Tamakis na ang nobyo sa saindang nobya. Ngunya na lugod na kasurupog mag-kiss. Hali atabi nguna ang saindong ko yan. Ang saindong ibaman ang kiss pagkasal na. Kiss po, kiss. Halion tabi ang mask. 1, 2, 3. Okay. Congratulations po sa Indoga Boss. Day po muna maghali, hastang day pa po napipirmahan ang sa indong marriage license. Matukaw muna po ang gabos na mga nobyo asin nobya, asin halaton po na may magrani sa indo para magpapirma kan marriage license, pati po si mga ninong asin ninang mapirma man po.
Amen.